Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Committee on Tribal Unity pra Union Home Minister Amit Shah ke Meitei Police Force remove kuribole nimite koise aro Valley based insurgents group khan Moreh border town pra surrender kuribole nimite urge kurise aro AFSPA to sob Valley district te reimpose kuribole nimite hudise koi ase. Report hisab te Sadar Hills aro ITLF Churachandpur te 24 hours total shutdown kurise koise. Tai khan pra protest kuria to Meitei State Force atrocities allege kuri kena against kurise aro sob Kuki-Zo district pra hatai dibole demand kurise. Volunteers khan pra highway te stones aro empty coal tar tins khan pra block kuri di kena tai khan to protest kurise. Sob Meitei State Forces khan to tribal majority te thaka khan tai khan hatai dibole nimite koise aro tai khan hatai dia nai koile to peace to nathakibo koise. Etu karne sob ke hatai dibi koi kena tai khan demand kurise aro Meitei force khan pra tribal area te operation kuribole nimite kuria noile to tribal ke harass kuri kena kiba kibi incident hoise koile to government la responsible hobo koi kena allege kurise. Next news to tragic incident te Guwahati te female student ekjon pra to party kura piche te tai to attend kura piche te muri kena paise koi ase. Tai to tai la hotel room te muri kena thakise koise. Etu karne tai khan to etu tai muria to New Year te tai khan ekta party rakhi kena tate celebration kura piche te muri kena thakise koise. Etu karne alcohol khai kena overdose pra muria hobo koi kena tai khan to suspect kuri ase koise hoile bi itya tak to case file kura nai koi kena janai dise. Next news to Silchar, Assam te heroin around 4.8 crore la seize kuri dise aro etu la connection te duijon drug peddlers ke arrested kuri kena ase koi kena janai dise. Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra koa to Cachar District Police pra narcotic substances neighboring state pra transport kuria la against te tai khan operation kurise. Etu operation te duijon manu pra heroin to 600 grams thuri kena thaka arrested kurise koi kena jua kali janai dise. Next news to Manipur te bandh organizations pra firing kuri kena Monday te charjon manu morai di kena kunuba jukum pai kena hospital te treatment jai thaka jua kali ekjon muri jaise koi kena janai dise. Next news to Myanmar te army clash hoi kena Mizoram te ahi kena thaka khan to Tuesday la din te 151 Myanmarese soldiers khan to wapas patai dise koise. Next news to Tehran te jua kali bomb duita blast hoi kena 73 manu murise aro 173 manu jokhom hoise koise. Blast hua to southwestern province of Kerman te Iran's late commander Qasem Soleimani parade ground usor te hoise koise. Etu pra parade ground pra 1 kilometer nishina to jai kena enika jokhom hoise aro bia kuri dise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Aji la last news to jua kali rati Jammu and Kashmir te security force aro terrorist majo te encounter broke out hoise koi kena janai dise. Hoile bi etu la age la report to tai khan pra eku bi share kuri dia nai. Tai khan security force khan pra itya to encounter kuribole nimite shuru hoise koi kena tai khan bi khali etu report di kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. To aji morning la news to iman hi ase. Apni khan olop informative lagise koile like dibole naporibi aro share kuri dibi.